Ekkán hotá hoitám mone hoóde ki zano né, mor báiyain? Moge ók, Bormai ók, Rohingyare honikka, zeddúr Rohingya Arkanor zominor hókdar, eddúr hók honikka dibo de no. Hók honikka dibo de no. Buzón né? Moge no dibo, Bormai no dibo. Yián ekkán. Dusra nombor maze zominor hók de yián hóram magiyore honikka faiyé de endilla duniyar hono tarikot uddá nai. Hóram maile thiañ de de, búk lagile bát de de, hór nai hoile hór só dibo findibálla. Lekin zominor hók magiyore honikka faiyé de aijja duniyar maze, mani 193 dec asé de ere, honókkan decor maze uddá tarikot uddá nai. Magiyore hók faiyé de yián. Hókore ki kengori lowa foribo? Hóndiyore mariyore hók lowa fore de. Doiyaye honó dino magile hók no dibo. Zominor hók no dibo, oinno kin dibo. Buzón né? Tóile ei endilla endilla hotá beçi bái hoódde hotá hín. Ar bout zone hoódde asé, Moge yó hoódde asé, Bormaye yó hoódde asé, bana pablik e no, hókumot uddá hoódde asé. Tóile ítara hoódde endilla ín óde óde Rohingyar hók no dibar hotá. Buzón né? Tóile ítarar lói mou maramari di, ítarar hotár maze añárattú juab don de asé, añí betor no buzí. Buzón né? Ín óilde killing ke chef kol, ling le kol, killing ke chef kol. Toi ítarar lói mou maramari di honó añárattú faida no faiyum, nuksan baade, hotá buzón né? Tóile añárattú ítarar lói mou maramari diya no fore fán, ítarar thera hotá hínor juab diya no fore fán. Rohingya ókkole ki goijjé? Rohingyar mamala yián duniyair insaf gore de dhoóñr dhoóñr criminal court or maze Rohingyar mamala soler de. Hotá buzón né? Añárattú ítarar lói ham gora fore de. Ar dhákottú Rohingyar freedom fighter ókkol, Rohingyar de asé self defense goróiya ókkol Arkanor zominor maze añdá dud marer de, ítarare ze zendilla torika loi faro, ítarare modot gora fore de. Ar dhákottú endilla marat táa foribo, ar dhákottú Rohingyaye duniyair maze dhoóñr dhoóñr court or maze insaf diye de. Insafor mamala, lain íbaré yó, mani, kélat táa foribo. Rohingya murubbi ókkolottú yó. Buzón né? Añára ítarar lói ham goijjum de. Ítarar hotá juab no diyum, ítarar lói, ítarattú añára hók no magi. Hók añárar ehón mamala yián hoçé giyé goi. Inor átor maze nai. Mamala zalem ókkolor átor maze nai. Rohingyar mamala yián duniya dhoóñr dhoóñr criminal court or maze soler de. Héçiyar faisala zendilla ó endilla. Te ehón añárattú duiyór hotá bec hoó buli, hom hoó buli, éçe hoó fore de añárar murubbi ókkolottú. Éçe añára ar hotá ar kessú no óibo. Rohingyar ar dhákottú genocide goijjé de yián duniyar muúntu sobut sáte goijjá. Buzón né? Sobut sáte asé. Tóile uggúa genocide háiye de koum. Tarike hoódde Rohingyar, tarike historia tammainge hoódde Rohingya hoódde koum íba Arkanor zominor maze, Arkanor zominor uggúa tane, tainta, lumiyo. Musolman de tolla British ókkole hókumot tarar hísabe, tarar hísabe e koumore zulum goijjé de beci deri óite aijja. Akérit táire 2016-17 maze genocide goijjé de. Yián duniyai age no zainleó ehón zani faijjé. Hotá yiánor uore document sobut sáte duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze ICC óite, ICJ óite, United Nation óite, Argentina court óite Rohingyar mamala éçe insaf soler de. Tóile añárar murubbi ókkole zeddúr fare tarare, yiánore théli zeddúr loi zai fare, tarare kucíc gorar maze asé, tara gorer eriya. Buzón né? Ítarare ar mozid Allaye toufik douk. Ar dhákottú Rohingyar pablik honó boi no táke. Añára boi táki no faijjum ehón. Rohingyar pablikottú modot diyóre Arkanor zominor maze asé de, hé, Rohingyar self defense gorer de bagor fuain ókkol. Ítarare thiañe faro, foisaye faro, jane faro, male faro, zubane faro, zare Allaye zeddúr toufik diye. Buzón né? Ítarare modot goró. Zeddúr bái hoiyum, báiyain. Yián sára Rohingyare hók ine uzu uzu honó dino no dibo. Ar ítara tera hotá inor maze añárattú zuab diya no forer, hotá in fúno no forer. Ebe group maze no ani faille aró beci betor óibo. Facebook o Twitter maze in soón mani ítara view baron. Buzón né? Ítara dam baron. Ebbe no fúdda soón. Buzón né? Yián ar, yián óilde ar buza. Buzón né? Añárattú ítarar loi matibar okto no ehón. Dhákottú moidanor maze lami inore, hé, dúa dúa mara foribo. Ar dhákottú duniyar loi lobby gora foribo, zeçé Rohingyar mamala soler. Yiáne ham dibo de, e din yiáne ham dibo de. 36 second ekkán video clip. Yiánor detail honikka báiye hoi aiyé diyo nai, azi báiye tulle bái bái uda to ekkán buzai no de hísabe ekkán hotá sol hoitam mone hoódde, Ze bái inde e video clip yiánor mutalek detail hoi fare yián hoijja kella óiye de, halle halle óiye de, intu dekír. Uggwá Samua party, eçé hottú uttú asé de íba Samua. E bodda tui buzó de manúic no né, óiye óiye hoó de hín Samua. Te eçé hottú dahá de hín asé Bangali bái ain. Buzó né, Bangali hín hono Rohingya no óibo. Mor kiyale hín asé Bandorbonor elaka, Samua ókkol táke de elakar maze hoijja íba óiye de endilla dahá zar. Te andaz gorá zadde ehón Mog bagi ókkole zeto maze Arkanore kobza goijje, Bangladecor maze asé de Mog Samua híne de asé, les tuille wa. Buijjó né, híne les tuille. Híne ehón Bangali ókkolore sóge no goner. Buijjó né, toi bol dahá de nile tora ar Bangali ókkol ki hínore firai dibo né? Te endilla maze hoijja di de endilla dahá zar. Te ekkán hotá hoitá mone hoó de yián, ze bái inde yián ainno otóba onora honikka di de óibo. Te yián ekkán detail onora zettú faiyó, detail yián kiyán óiye de ki mamala. Yián kiyán óiye de ekkán gorí buzái loiyó na, ekkán gorí buzái diyó na, take iín fúnile iín zade zanonor, zanilonor mani óilde halotor uore de asé. Ehón Bangladecor uore ze halot soler, e Mog Samua Buddhist ókkole iín de asé Bangladecor loi ze goddari goittó sar, te iín ekkán buzíbolla buli hoó, hotá buzón né? Te onekkán zodi e detail zani faille ekkán gorí zanai diyó na bái. Ei, cúkran. Sob matile no bái, añí toiyar, toiyar, añí toiyar, incállah. Zaibolla, bútore zaibolla toiyar. Waz homma guzele no óibo. Zetará bidecor maze giyé, ítara thiañ bol di faribó de. Tuáñrattú zaiyóre Bangla loi Borma loi bicí dure no. Adá gonthar fót. Nilar ente zaile adá gonthar fót. Kuñir Halli ente zaile adá gonthar fót. Buijjó né? Ar refugee mas ítarar hozar de. Ar ze leader basile ham no óibo. Leader honodin del no dibo. Zaiyóre maille oneggán tuáñra goli goi fare, zar zomin tete, zar gór tete, zar miras tete faiba de. Allah billah hono hoito añárattú nizor gaar kec ói zaibo, buijjó né? Añára bidecor maze aái no fari de ehón. Añára dua gorí fari, tiañ foicá for modot gorí fari, dua gorí fari, añára modot gorí fari de. Aijja tuáñra zodi Bangladecor zobinot tákiyóre añára zaiyum boi decor maze, añára ekka engile no óibo, za goríbo decor maze, zaiyóre decor maze, ettór maze sáat diba tarár loiyóre oneggane dec faiba de na, tuáñrattú oneggane gai en goríba, gaiye dór háibo de, nizor decolla buli, buijjó né bái ain? Na, añárar Mondu Morkos, Ludaingo Morkos, buijjó né? Aijja ere zaiyóre añára zai no farir, añára maa bafor hoborot ziyarot goi no farir, añára bái boinor hoborot ziyarot goi no farir, nanar hoborot ziyarot goi no farir. Bangladecor maze hái háiyóre, racon hái háiyóre boi tákile hon ham no óibo. Aijja tuñí no zaiba, añí no zaiyum, dec hone loi dibo de, buijjó né bái ain? Honikka dec loi dibo, buijjó né bái ain? Mok diba 100 luk, añára zodi 100 luk gorí solile, Allaye añárar kame, Allaye modot goríbo. Aijja ó báiye, ó báiye hái farer kella, añí hái no fari kella, e báiyore lagai dile yián ham no óibo. Zaiyóre sáñt dile, tuñí zodi sáñt dile tará bol fadde. Buijjó né? Aijja kemfor ma leader basi, maiyafua uggwá basi, morotfua basi, ini honikka dec loi no dibo, honikka. Muke hoile no óibo, marar lamat. Tuáñralla dorza kúla, hámica dorza kúla. Zaiyóre tarálla sáñt do. Tuáñra edún 14 din zaile do alhamdulillah tará dibálla samane do toiyar. Alhamdulillah, añárar, Allah, añárar hoyat tolla bara, añárar hoyat, hoyat uddán Abu Ammar duk, bicí hodún hotá hoi giyói. Allah íbare hoyat barai duk, Allah íbare hefazot rakuk. Allah íbare sair dáttu his taloire hefazot rakuk, Allah asmani modot guruk, zobini modot guruk. Hodún hotá hoi giyói de aijja mon turi. Hotágun hari félai, zual hora hoi giyói de hari giyói. Tar baade ei biya hodún hotá hoi giyói. Hotá in yam masa saiye. Aijja Bangladecor zobinor maze bái ain. Añára hái fari, loi fari. Arkanor zobinor maze hodún manúic táki giyé de, háile fare, loi no fare. Te Mog bagir dor, unor dor, inor dor, tuáñrattú zaiyóre ó bái, tará sáñt dile, ze tará añárar sáñt ókkol asé, tará sáñt dile, tuáñra, tará bol faibo. Ze hono hobe, hono bái inda hobe dec loi no dibo. Añárar zobin zodi tákito, añárar zodi, añárar oton tákito, baár decor maze dec sádin óiye de, dec boinné de, kúci gorí añárattú goille gele mera duri. Decólla buli buli. Nizor hoilla gele mera diyóre buijjó na. Kessú kúci gorí zadde, Saudi Arab mazé kúci gorí, Malaysia kúci gorí, ze hon decór mazé kúci gorí. Tó bái, tuáñra ze Bangladecór zobinot zaiyóre, Bangladecór zobinot táikere, e lidar basi basi, lidar basi basi, hono ham no óibo. Zaiyóre sáñt diyóre nize bade. Tuñí zai no faro, tuáñr egana uccí de faro, tuáñr bái de faro, tuñí zo. Engori ham óibo de. Ar añára mottob dóriyóre, zahana dóri boi tákile ham no óibo. Allar nobi jihad goríbar somot muggúne dawot diyé, ezzonore no. Allaye muggún loi mocuwara goijjé, Allar nobi. Allar nobi nize bade mocuwara goríyore Modinar mazé hoó jong goijjé. Nara jong inum, ziín jong goijjé, lorai goijjé, ar zaga inum sai dilam. Modina golibar agottú ekkán zaga asé. Ei zaga inum sai dilam ar. Toi zennán añára zere lorai goijjé, añára sai dilam. Ar zuguri zaitam, añára iddi zaitam de. Sai dilam, mone tulle añára hoilla gele mara. In dekile hoilla mile mara duri. Añára nobi hoto, hodún jong goríyore, e din Islam kuna kuna félaiye. Toi añárattú zodi añárar, añára zodi aijja Mog bái, Mog terror loi zodi sáñt diyóre zodi ítara ikká gaile añárar din no zaibo. Añárar din zaibo. Tobe hás gorí golti óile maf gorí diyo. Hotár mazé nize bái zaibolla kucíc goijjó. Ar kene Bangladecór zai zobinor mazé táki tákiyóre, hái háiyóre, hái háiyóre, ó bái, boi tákile no óibo. Zar zobin tattú nizor aró boddi luwa foribo. Añárar Mog ziín Mog bagi terror asé, foti kuna dece dece Mog ókkol asé. 10 tiya hamaile 5 tiya Mogore modot gorer. Añárar Rohingyaye gorer né? Abu Ammar goille bóle, ítara ekká modot gora, ítara ar modot no gorí. Abu Ammar goille de Abu Ammar endilla cót cót, cót cót manúic ókkol endilla añárar báiyain banai di. Aijja añárar Islami Mahaz bála, ARSU bála, muggún bái bái. Aijja honó no. Aijja ARSA ye nizor lá, ítarar lá dec lobálla gorí, muggún lá dec lobálla gorí de. Aijja Islami Mahaz, ARSA buli, ARSU buli, muggún bái bái.